Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Мшаԥымза 1 инаркны рашәарамза 30-нӡа 18 шықәса инаркны 27 шықәса рҿынӡа зхыҵуа аҿар арра маҵзурахьы рнаԥхьара мҩаԥысуеит. Ҳаимадара арӷәӷәара, ҳџьынџьуаа аҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рзыхынҳәра, анаукатә експедициақәа реицымҩаԥгара уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын аҭҵаара-практикатә конференциаҿы. Ҩышықәса ирылагӡаны ақыҭанхамҩаҿы инагӡоу апроектқәа рацәоуп, иреиӷьу, ихадоу, иҿыцу ралкааразы аусура хацыркуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵеиҩит ааԥынтәи арра маҵзурахьы рнаԥхьаразы. Мшаԥымза 1 инаркны рашәарамза 30-нӡа, 18 шықәса инаркны 27 шықәса рҿынӡа зхыҵуа аҿар арра маҵзурахьы инарыԥхьоит. Иара убас аусԥҟа инақәыршәаны зыҿҳәара нҵәаз аруаа рхы иақәиҭтәхоит. Аминистрцәа реилазаареи, араионқәа рхадацәеи, Аҟәа ақалақь анапхгареи арра маҵзурахьы анаԥхьара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа инхарҭәааны рынагӡара рнапы ианҵоуп. Хәажәкыра 26 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара азгәаҭоуп. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылоу 18 зҵаара рахьтә быжьба адгьыл азҵаатәқәа ирызкуп. Адепутатцәа ахәаԥшраны иҟоуп иара убас афинанстә қьыразы азакәан апроект. Аԥсахрақәа рылагалахоит атуристтә усуреи, амилаҭтә банки аусӡбареи уҳәа азакәанқәа. Иара убас адепутатцәа далырхыроуп Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ауаҩы изинқәа знапы иану. Жәлар Реизарахь инашьҭуп Гәында Џьениеи, Диана Кьырселиани, Анас Кьышьмариеи ркандидатурақәа. 154 миллион инарыцны азоужьуп 253 ақыҭанхамҩатә проект. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа имҩаԥысыз аилатәараҿы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы 2023 шықәсазтәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аминистррахь инашьҭын 318 проект. Урҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуеит, иагьартәоит 192 миллиони 200 нызқь мааҭ инарзынаԥшуа. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи апрограмма иазоужьу аԥарала апроектқәа зегьы шықәсык ала рынагӡара залыршахаӡом. Апроектқәа еиҳауп иарбоу аԥара аасҭа, убри аҟнытә дара рыхәҭак ауп аԥсҭазаара иаларҵәахо. Ари иаҳзоужьу аԥара аасҭа акырӡа еиҳауп. Уи иаанагӡом апроектқәа иахьа изхәаԥшуа, нас апрограмма иаҵанамкәа, ма даҽакы, зынӡаск иаанкылахоит ҳәа уи анаҩсан егьа шықәса азыҳәан ҳахәаԥшран ҳауп, аха сара исҳәарц исҭаху убриоуп, апроектқәа иҳадыргалаз абра акабинетқәа ҳаҩнатәаны иалаҳамхӡеит. Дасу иҩнаҭа иалахәу рҟны ҳнеит, иахьа апрограмма иақәшәо ыҟоуп, иақәымшәо ыҟоуп, заа иалазҵаз ыҟоуп. Анаҩсан, нас, иаҳа ахырхарҭақәа змоу ауп, нас, инаҳкылаз апроектқәа хәыҷык аус здаҳулаз ҳара иҳамоуп иахьа, нас, ари ахәшәқәа иаахәаз зегьы анаҩсан 92 миллион, абра 100 миллионк инеиҳаны, 100 миллионк аҟынӡа аԥара, нас, иазымхо аԥара ауп. Уи, нас, ҳара абра шәа шәымчала, шәа шәҟынтә ала, нас, аҳәынҭқарра ахадара раԥхьа зҵаарақәа ҳаргылоит, абри ҳапроектқәа аԥара иазымхаз, ԥсыхәак аиуны иаҟазар, абиуџьет аҟынтәи иҵегь ҳзацырҵартә сынтәа. Уҩыза ус ҟалозар, нас иҵегь апроектқәа ҳрыхәаԥшуеит, анаҩсан иаанхазгьы. Агьырахь агәынамӡара ҟаларгьы, ҳара ираҳҳәароуп ауаа, избан иахьа ипроект абра иахьа изымцаз, уаҵәы ицараны изыҟоу. Апрограмма аҽалархәразы апроектқәа алазҵаз ҳтәыла ауааԥсыра акомиссиа алахәылацәа рҭааит, уи азы аа-гәыԥк ҳтәыла араионқәа рҿы аус руан. Ҳахьныҟәоз, иаҳбоз, ари ацхыраара мацара акәӡам, ари аҿиара, ақыҭанхамҩа аизырҳара, алҵшәа бзиа ауртә еиԥш, апрограмма аԥхьа инаргыланы убри ауп иаҳәо. Акы аҩбатәи, нас, апрограмма аҟын есышықәса, нас уажәы аус шәуеижьҭеи ҩеишықәсак акәӡам, ԥыҭҩык ирдыруеит, иацныҟәоит, апроектқәа аларҵоит, нас иззымдыруагьы ыҟоуп, ҿыц избогьы ыҟоуп, ҿыц-ҿыц, нас ҳаԥхьаҟа иҵегьы иаланагало ҟалап. Ара ишышәҳәаз еиԥш, ҳаԥхьаҟа аԥара еиҳахап, уигьы нас сынтәа азакәан, ақыҭанхамҩа азакәан ҳапарламент аҿы иҳадаҳкылаз ала апрограмма ҳаҩтәуп, аус ӷәӷәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма 2021-2022-тәи ашықәсқәа рзы аихшьаалақәа ҟаиҵеит Беслан Џьапуа. Убас 2021 шықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ақыҭанхамҩа аҿиаразы иазоужьын 100 миллион мааҭ, урҭ рахьтә 91 миллион мааҭ инареиҳаны ахархәара аман. Аҵиаа ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, арахә ааӡара уҳәа ахырхарҭақәа рыла 91 проект нагӡан, 73 аусурҭа ҭыԥ аԥҵан. 2022 шықәса рзгьы ари апрограмма 100 миллионк азоужьын, 162 апроект адгылара рыҭан. 2021-2022 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылеит 251 проект. Ԥарала иҟан 154 миллиони 100 нызқьи неиҳаны. Урҭ рахьынтәи, нас, абри 29 наплакы ҿыц еиҿкаан, абри ақыҭанхамҩа иалҵуа аалыҵ аус адызулара, переработка ҳәа заҳҳәо. Ара апроект дуӡӡақәа ҩба-хԥа, нас, 10 апроект аҟазалап, аха иаҳараӡак аҭаацәа рҿы имаҷу анаплакқәа ахьыҟоу убри азыҳәан иҟалап, нас, уиаҟара, нас, иалаҵәан Аԥсны ари аинформациа рзымдыруазар. 29 наплакы, абри 59 миллион рҟынӡа аԥара зыхҭынҵо. Абарҭ зегьы инарыдкылан, нас, аусурҭақәа абарҭ аҩышықәса рзыҳәан 320 усурҭа ҭыԥқәа аартын. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы 2023 шықәсазтәи апрограмма инақәыршәаны зынагӡара алыршахо апроектқәа аԥхьаҟа аус рыдулара хацыркхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аԥҵоуижьҭеи 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысит аҭҵаара-практикатә конференциа. Аԥсуа диаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, Аԥсни ҳџьынџьуааи реимадара арӷәӷәара, ҳадиаспора ахьынхо атәылақәа рҿы анаукатә експедициақәа рымҩаԥгара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Аконференциа иалахәын аҵарауаа реиԥш арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟоу ҳадиаспора ахаҭарнакцәа. 30 шықәса раԥхьа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҿкаара акыр зҵазкуа хҭысын. Усҟан аԥсуа жәлар аамҭа уадаҩ иҭагылан, ари ахеилак атәым жәҩан аҵаҟа инхо ҳашьцәа рыԥсадгьыл ахь архынҳәразы иалшаз иара иахьагьы инанагӡо аус маҷым. Аҭҵаара-практикатә конференциа «Артуа» аилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иазгәеиҭеит аиԥылара хықәкыс ишамоу анаука ахырхарҭала иҟаҵоу азааҭгылара. 50 ҳәынҭқарра ишаҳдыруа еиԥш, абарҭ реидкылара ҳԥеиԥш ҳҳәынҭқарра ргылараҿы, хымԥада, рганахьалагьы агәыбылра аадырԥшны, арахь бзиала шәаабеит, ара шәџьынџьуп, ара шәыхәышҭаароуп ҳәа раҳәаны абри иаԥҵан, шәахьыҟоу иахьа ахыбраҿы, иҳалшо, уи идуума, имаҷума, уи ахәшьара шәара иашәҭозар акәхап иахьа. Аконференциаҿ иқәгылаз аҵарауаа ражәахәқәа зегьы тематикала арепатриациа иадҳәалан. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иажәахә «Аԥсуаа Ҭырқәтәылан» ҳәа захьӡу амилаҭтә експедициатә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥыргоз аныҟәарақәа рлыҵшәа иазкын. Иара иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ишалагаз 2004 шықәса рзы, иҟарҵазгьы шмаҷым. Адоуҳатә культура ада аԥеиԥш зыҟалом, ирацәоуп хнырҳәышьа змамкәа иҳацәцахьоу ҳәа, иҳәеит иара. Ҳусурақәа ргеографиа акырӡа иҳарҭбааит, даараӡа иҳарҭбааит. Акырџьара ҳнеит. Иҳадгылаз ауаа даара ирацәаҩуп. Иахьазы, иаахҵәаны иуҳәозар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҿы хәы змаӡам аматериал шьҭоуп Ҭырқәтәыла ианаҳҵаз аматериалқәа, насгьы видео ала, аудио ала, бжьыла, сахьала еидгылоу аматериал рацәоуп. Владислав Арӡынба ҳдиаспора рԥеиԥш абас ахьӡын Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба иажәахә. Ари аилак даара иуадаҩыз аамҭазы иаԥҵан, аха убас шакәугьы аԥсуа жәлар ҳдоуҳа, ҳкультура, ҳқьабз аиқәырхараҿы иалкаауа аҭыԥ ааннакылеит, иҳәеит аҵарауаҩ. Марттәи ажәылара 15-16 рзыҳәа 222-ҩык ахьҭахаз, макьана анацәа рылаӷырӡ мбаӡацкәа рхьаа, макьана ирхымԥсааӡоз, зыԥсыбаҩқәа рмоуцыз, иӷызы-ӷызуа Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟарҵо зымдыруа ианыҟаз аамҭазы ҳәа, Владислав Арӡынба дҩагылан убри аҩыза адҵа идикылеит. Иҟаларын, шьоук ус еиԥш ирыԥхьаӡазар, абри ауаҩ дызхәыцуа закәызеи ҳәа. Аха ҳазхәыцып, закәытә хараԥшраз имаз, закәытә ҵаулараз имаз аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара азыҳәа ҳзаҵәны ҳаҟамзарц. Нхыҵи-аахыҵи аԥсуа абаза жәлар Ҭырқәтәыла иҟоума, аҽаџьара иҟоума, ҳахьыҟазаалакгьы ҳаидгыланы ҳҳәынҭқарра еицҳаргыларц азы, аӡәыкны ҳаҟалара азыҳәа, иагьа гәырҩа хьаа ыҟазаргьы, анацәа макьана ргәынқьбжьы, рмыткәмабжьы ааиуазаргьы, ичҳаны ԥхьаҟа ацара азыҳәа иақәнагаз аԥҟара идикылеит. Иахьазы ҳаԥсуа диаспора атәылақәа жәпакы рҿы инхоит, еиҳараӡакгьы Ҭырқәтәыла. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чыргба имҩаԥигахьоу аҭҵаарақәа дырзааҭгыло иҳәеит, 220 аԥсуа-абазатә қыҭақәа шиԥхьаӡахьоу Ҭырқәтәыла. Иара иажәахәгьы азкын ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәреи уи аԥеиԥши. Ҭырқәтәыла сара исыԥхьаӡеит 65 қыҭа абзыԥқәа ахьынхо, 28 қыҭа ахьчаԥсааи аԥсҳәыуа ахьынхо, быжь қыҭак абжьыуа ахьынхо, 29 қыҭа аҵабалқәа ахьынхо, 24 қыҭа асацқәа ахьынхо, 30 қыҭа ашьхаруа ахьынхо, 35 қыҭа ашәуа ахьынхо. Аԥсуеи абазеи Кавказка рыхынҳәра апроцесс аҽарҭбааит аиҭашьақәыргылара, перестройка, инаркны. Диаспора Кавказтәи аԥсадгьыл ахь аиҭанеиааира аԥеиԥш анаҭеит, анхаразы аиасрагьы амҩақәа аанартит. Аҭҵаарадырратә практикатә конференциаҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит иара убас Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуаҭҵааратә институт аусзуҩ Елина Ачԥҳаи аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Есма Гәыргәлиаԥҳаи. Аконференциаҿы иҟаҵаз ажәахәқәа иаадырԥшит ари аусмҩаԥгатә аԥхьаҟагьы аҭҵааразы аҭагылазаашьа бзиақәа шаԥҵалатәу. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 4 инаркны 7-нӡа Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥгахоит Аԥсны акультура амшқәа. Цхинвал ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи идырбахоит аҳәынҭқарратә ҿартә театр жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль рҟазара. Аԥсны акультура амшқәа Аахыҵ Уаԥстәыла раартра азгәаҭоуп мшаԥымза 5 рзы. Хетагуров ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амш» ала. Адырҩаҽны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбли аԥсуа естрада артистцәеи рықәгылара азгәаҭоуп. Урыстәыла Пермь атәылаҿы Ацәа-Чаиковски ақалақь аҟны еиҿкаан аԥсуа сахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьба иаԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Ари ахҭыс иамоуп ахатә ҭоурых. Уи шыҟалаз еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Урыстәылантәи Аԥсны зыԥсы зшьоз аҿар апатриотцәеи аԥсуа сахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьбеи Аҟәа еибадырит. Дара акыр иазҿлымҳан ҳҭоурых, ҳҵас, ҳқьабзқәа. Илиа Ҵәыџьба иажәақәа рыла, рышьҭахьҟа ианыхынҳәуаз иҟарҵаз аҳәарала ириҭеит иҭихыз асахьақәа. Урҭ ҵакыла еиуеиԥшымызт. Ҳанеибадырра, дара абни афейсбук ала сусумҭақәагьы, нас, убри иахьҭазгалоз иахәаԥшын, игәарҭеит, иргәаԥхеит. Абри дҳаԥшаауеит, рҳәан, дара роуп са сзыԥшааз. Ҳусумҭақәа иҵегьы аҩны исымақәаз смастерскои аҿгьы инеины санырба, абас аидеиа ҳазцәырҵит, рҳәеит, иҟаҳҵар ҳҭахуп, рҳәеит. Аусумҭақәа исымаз аҿыцқәа иҟақәаз зегьы еизызган, аграфикақәагьы, 60 усумҭа рысҭеит. Урыстәылатәи аволонтиорцәа Пермь атәылаҿы Чаиковски ақалақь аҟны еиҿыркааит аԥсуа сахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьба иаԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Иара иаҭааз рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҟазараҭҵааҩцәа, ақалақьтә еизара адепутатцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Урҭ иазгәарҭеит иҭыхымҭақәа афилософиатә ҵакы шрымоу. Ари ацәыргақәҵа акыр ишацхраауа, Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи реиҭанеиааиреи реиҩызареи рырӷәӷәара. Ацәыргақәҵа иаҭаауаз иршәуаз ахәԥса еизганы идәықәҵахоит Донбасс ахақәиҭтәразы еибашьуа ацхыраара рзыҟаҵаразы. Ацәыргақәҵа иаҭааз убасгьы Илиа Ҵәыџьба ииашьара иазааигәаз Донецк фырхаҵарала иҭахаз Дмитри Ҵәыџьба иҭоурых еилыркааратәы аҭагылазаашьа рыман. Илиа Ҵәыџьба иҳәеит ас еиԥш иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы шеиҿкаахо. Абарҭ аволонтиорцәа аԥхьа Новороссийск иҟарҵеит актәи ацәыргақәҵа, уа ҩ-сиужетк ыҟоуп. Актәи ацәыргақәҵа уа иҟарҵеит, ибзианы ишьахәны. Аҩбатәи ацәыргақәҵа Чаиковски иҟарҵеит, уажә ахԥатәи Ижевск иҟалоит, аԥшьбатәи Калининград иҟалоит, нас Донбасс иҟарҵар рҭахуп, нас Краснодар иҟарҵар рҭахуп. Абас хәба-фба регион аҿы абас иҟалоит Урыстәыла. Убас ргәы иҭоуп, дара ус рыӡбеит. Иҳәатәуп аԥсуа сахьаҭыхҩы иаԥҵамҭақәа раԥхьатәи рцәыргақәҵа ахьеиҿкааз Чаиковски ақалақь аҟны ишынхо 75 000-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ашьыбжьышьҭахь ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит. Уахынла 5, 10, ҽынла 10, 14 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.